Dumelang. I'm back again with another one. Yeah, just like ke ka le promise fela ba hae so re ke tlo khutla ka video e nngwe the reaction. So tsatsing lena na ke ile ka nahana ka sheba industry the way leng ka teng be ke khutla ke hopola our legend Malome Vector. So ha ke hopola Malome Vector, may his soul rest in peace. Ka utlwa ka re ho ntsheletsa le ka se hae pele wa so ha o ile yena empa lentswe lona le setse o utlwisisa. So tsatsing lena la ka je ko lena na ke qotsitse pina ele ya hae Bohla mo Sannere mwana I performa di fulla Malome Vector ngwaneso. So performance eno ne tshesa haholo bana be so bona o hlile hore moyeng Sannere o ameile jwalo ka ba Sotho kaofela ba ne ba ameile bana beso. Ke tlo e qala fela ke reacto yona fela bana beso re shebe ka mkgo ba binneng ka teng bana ba ne ba binne mo ntate bana ba binne ka thata. So e qala tjenana wena dula le nna mono o shebelle nthwena ha ke etsa ke reacta bana beso. Ka lebitso ke nna ka Diso Mokwena mohlakona phula mo disema maila ngwathela sa je se ngwathana sa mabone a jampolo ka ne tsanya ja ngothe me retuti ya misesana ni otlwana. I nickname ba re ke nna SKT ke lona le bantse bang ka lona bana beso. So ke tlo qala e se khale re ke lahlele ngwaneso re bue ka ntho e re shebileng nna lo wena. So etsa ma tjenana pina ena ha ke etsa tjena ke udima yona ke a sheba ke re la tseba marangrang di technique ke ntho tse le loreng. So bana beso ke ena na ha re shebelleng kaofela ke tla nne ke etse pause mona le mane ne re bue fela re Sesotho ha se toloko empa fela hore fela o utlwe fela hore ba ne ba itsentse le ba ngotseng ka yona mono pen game alala ya ngwana nne se ke batlang ho se tshofela line eno o qetela eno ke e qotsa wa tsho o emetse dithaba tsa ha mama di emetse ka bothata le ka botisi bana beso le lona le utlwa ga ke kgale ke ntatonana ke ntwe thata a nne re tsweleng pele e kwatile ga mahaha I lwana ba disa ba kebe ba ithiba ngwananne ke nana go mutlo ngwanona ke se tolo ke maka ke batla go a sheba monna ba no bona bua meile ngwana Sannere etsa hona ke manothi a nnete di fela ke nana bana beso la itlo re o batla hore mono Malome Vector a re tsweleng pele re se ke ra ntsha madi nneteng o di butse ditsela ba ile ba epaka ba bangata o kgonne hore anke ba ne ba sa tsebahale ba se gaming a khona ga ba kenye gaming may his soul continue and rest in peace Malome Vector. Bana mpontshe motiba poho ya reng a ka ema tseleng ya setloholo sa mathai a go mo shulele tswalo
a ke soka ke mmona letsatsi le na a hlaya botho ke yona ana a ga ithiba wa mutla hore o re yena ntate o mmeile poro bana mo tshepa ha ka mo phoqa phela ke ba kena le gale o tšo go tlatla mo ga felle mono da tswa binang ka bothata no bina ka bothata moshimane o